LPG cylinder toh ekta saman ase, kuntu sob household te thake. Hornbill TV pra Indian Oil gas cylinder la customers kunba ke kotha kuria toh takhan janai dise, agency kunba toh delivery charges khan bi loi ase koi kena. Etu nishina moikhan la reporter K Christian Kewo pra Sato Gas Agency la manager ke domestic cylinder la charges upor kotha kurise. Ahibi details sabo. Hornbill TV te ete Indian Oil laga gas agency ekta te ahi kena ase. Aru ajikali ekta charcha jai thake, alag alag jaga te gas cylinders cholai thaka, sob manu bi cholai, hoile bi main to domestic gas cylinder chola, itu tan 14 kg ase, itu to government laga ase. Aru itu nishina itu gas agencies khan to kinya kinya charge kuri ase. Ajikali to itu gas cylinder laga dam to 861.40 ase de. Aru ajikali to itu WhatsApp pra hi gas khotom hoi jale to ina order kuri kena ahi kena doorstep tak punchai de domestic gas cylinders khan to 14 kg laga to. Hoile bi etia ekta jhamela jai thaka hoile to consumers khan ke kotha kuri kena ja to tahan pra janai dia hisab hoile to itu delivery kuria khan 40 rupees extra charge kuri ase koi ase, itu delivery charge ase koi kena, apart from the 861.40. To enika Hornbill TV pra itu laga clarify kuribole yate Sato Gas Agency te ahi kena ase. Aru tai khan pra yate janai dia hisab hoile to itu 861.40 hoile to khali itu both gas cylinder laga aro delivery charges khan bi sob milai kena tahan itu 861.40 to charge kuri ase koise. Alright, mohan ke time dia karne thanks dia ase. Ekbar first apni la naam koi dibo. I myself Govinda Dotto, manager of Sato Gas Agency. Okay, alright. To sabi, itia charcha bishi ja ase, manu to koi ase 40 rupees charge kuri ase. In fact, yate half itu Nagarjan te buhia nijor manu khan bi itu gas, domestic gas cylinder loa khan bi koi ase, itu 40 rupees delivery charges khan bi di ase koina. To itu public khan cylinder to sob ghor te thake, tahi garib manu hoile bi, middle class, dhuni manu hoile bi. To itu public khan exploit hoi ase na nai, tahan 40 rupees extra dia to? 40 rupees extra dibo lage na, na dibo lage? Nai, nai, 40 rupees extra dibo nalage. Actually, customer aware হ'ব লাগে। Customer লগতে এতিয়া আজিকালি online booking system হৈছে। Booking system টো কেনেকা আছে, card ওপৰতে, এনেকা চাব, এইটো paper ওপৰতে, over left তে আছে, consumer number, sorry, miss call number, WhatsApp number, IVRS calling number চব লিখি কিনে আছে। Customer ইয়াতে কোনোবা যদি Android mobile আছে, তাই Android mobile পৰা WhatsApp কৰিব পাৰে, miss call দিব পাৰে। আৰু IVRS calling টো হ'লেও non Android mobile পৰাই কৰিব লাগে। তো এতিয়া চব লগতে Android mobile টো নাথাকে, এইটো কাৰণে IVRS call পৰাই কৰিব পাৰিব। এইটো নম্বৰটো আলাগ দি কিনে আছে, card over ওপৰতে লিখি কিনে আছে। আৰু এইটোৰ ভিতৰতে কোন miss call দিব, নহ'লে WhatsApp কৰিব, নহ'লে calling কৰিব, তাই যেতিয়া call কৰিব, কি কি press কৰিব লাগে, press কৰাৰ পিছতে calling নম্বৰটো এনেকৈ আহিব। তাতে কি হ'ব, automatic এটা message আহিব, তাতে price আৰু delivery কিমান days ভিতৰতে হ'ব, এইটো লিখি কিনে আহিব। আৰু price B তাতে আহি যাব। এইটো price টোহে actually customer paid কৰিব লাগে। আৰু এইটো ওপৰতে 40 rupees charge কৰোঁতে হ'লে এইটোতো দিব নালাগে customer টো। হয়, WhatsApp কৰিলে বি same আহিব, miss call দিলে বি same আহিব। 40 rupees extra, তাতে transportation charge, delivery charge চব included আছে। Other than এইটো rate ভিতৰত, rate ওপৰতে extra দিব নালাগে, এইটো আমাৰ কাৰণে charge নকৰে। কি কয়, এইটো driver khan hi galti ase na, na apni khan এইটো agency khan aware ase na nai 40 rupees charge hoi thaka to? এইটো actually আমি খান বি, আমাৰ খান delivery boy khan তেনেকুৱা কৰিব নালাগে। তাহান কে চব মই খান aware কৰি না আছে, customer khan কি বি, customer WhatsApp আৰু, sorry, মই খান message পঠাই কিনে আছে, bulk message পঠাই কিনে আছে, 40 rupees extra নহ'ব। এইটো ওপৰতে আপুনি miss call দি কিনে booking কৰি কিনে যি price আপোনাৰ message তে আহিব, এইটো price টো হে paid কৰিব। যদি কোনোবা এইটো ওপৰতে দি আছে, এইটো customer B aware হ'ব লাগে, নিদিব লাগে। আৰু মই খান delivery boy যদি দিছে, মই খান এইটো বিচাৰিব, তো এইটোতো মই খান, এইটো ঠিক নহয়, এইটো কৰিব নালাগে। Apni khan itu issue bi itu delivery kuria manu khan lode address kuribo koa to khushi kotha janai dia ase. Janai dia nishina itia price to kiman ase cylinder 14 kg laga? 14 kg laga price to actually 861.40 ase. Jodi kunba ene 50 paise extra di ase, etu customer upor te make up kore de. Ami khan to etu officially etu napai, nolobo etu. To kunba jodi tai delivery boy ke extra di ase, 10 taka, 5 taka khusra na thakine di ase, etu to customer la upor te, delivery boy la te compromise ase. Ami khan to actually charge nokore etu. Aji pra apni khan customers khan, consumers khan bi etu aware hoi jai kena delivery to manu ahi kena apni khan la doorstep tak di ase koile etu upor apni khan gas cylinder la dam kiman teraishe, iman he terabo lage koi kena ekta awareness janai di ase. Aru etu manu bishi bi gas cylinder moi janai dia nishina sob jaga te cholai. Aru etu apni khan najani kena thakia to bishi extra terai di ase. Aru aji pra to apni khan bi nijor la rights to kwa shuru hobole lage. Aru ahia din khan te hoile Hornbill TV eneka reports khan banai thakibo. Aru public khan bi ki ki te hoile bi consumers khan hoile bi nijor laga rights jani kena na, najanile to bisari kena huda hudi ahina agency khan te bi huda hudi khan bi kuri kena clarify kuribo lage. Aru ena hoile hi exploit na hobo de koine janai di ase. Itya karne iman hobo, moi reporter Kekresenyo Kyoho with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur.